O, no i ja jestem nadal Niklaus, tu jest Patishon i gramy Fear, część druga. No to Patty, znaczy gramy. Powodzenia. A ja se tu będę po cichutku piwko. Dzięki Ksyksus, cześć dałam. A to... Jaki był w ogóle z... A, już mam max. To było tak. Tak się... Dobra. Hehe. Na uspokojenie. Ale jak tak Patty będziesz gadać, to cię w ogóle nie będzie słychać. O, albo tam gaina jeszcze możesz, no ale chyba... Dobrze słyszycie? Jest ok? Ona to teraz mi wejdzie. Idziesz. Patty, wygrałem kluczyk. O, to nice. Siema Niko Cox. O. Ta gra się tnie jakoś tak, czy mi się wydaje? Nie. No 60 niby. Nie, no jest git. No dobra. Checkpoint. Tuńczyk bez spoilerów. Chcesz być bity? Miny. A, to Patty. A, to sorry. No nie, ledwo żeśmy odpalili. I just lost Jankowski's signal. Maybe his gear got damaged. Maybe. The fire and rescue guys are here. Once they've got the fire under control, we can check the rubble. Let them handle it. I need you on standby to head inside Army Camp as soon as the site is secure. Roger. What the fuck? Ja to nie skoczę teraz. I spada. Przecież tam jest wody do kostek. Ale to coś skoczyło przed chwilą. Czemu jest taka muzyka? Dobra, to jest latarka. Teraz mi coś wyskoczy. Afera. A, chowam. O kurwa. Close ogółem Cotter's Combat. Mało HP. Niestety. Ja muszę się znowu przyzwyczaić. Chyba zginął, nie? Mhm. Wow. Mało życia. Siema lord. Jeszcze sobie dam. Mam. Czy po Firze będzie kolejny horror? Cześć, Kurde, my nawet żeśmy nie są w 1/3 tego Fira. To pomału. Nie, tu nie będzie, bo za dużo akcji. A i tak nic nie ma. Można. No właśnie. Czy była dziewczynka? Nie no, była. Tam był zawór jakiś chyba do przekręcenia wcześniej. Tylko... Albo to taki udawany. Na zaś. Teraz coś będzie być.
A, czyli to wyszło tak naokoło. Czy film się podobał? A, bo byliśmy w kinie na Ocean's 8. Kiedy wznawiacie próby reanimacji kompa? Nie wznawiam już. Już nie ma co wznawiać. Komp działa. Tylko co chwila nowe jakieś się rzeczy pojawiają problematyczne i mi się nie chce już. Nie wiem kiedy. Mi się zachce, bo ja już 2 dni maltretacji psychicznej All right, wystarczą. it's uploading. Remember that wastewater report I mentioned? A little more info here. Mam jeszcze przeszły tydzień na oddanie go, także Originate in the Auburn area. jeszcze go mogę odesłać. Deserted nowadays. Probably not a coincidence. Siema Filiana. Elka. Ja poprzednich części Ocean's 11, tam 12 i tak dalej, to O kurwa. się będą mieć, że się otwierał. A co to, widać po kompie, że był otwierany? Nie było plomb żadnych. Zresztą kompa można otworzyć. Ej, daj im rzucę. Ale... A czemu ja mam tą broń w ogóle? Nie wiem. Aha, bo nie mam już ammo w tamtej. Spoko. Patrz, chyba go do ściany przy ten. A nie. Tak. A co on taki przybity? He, rozumicie? No, że przybity. Teraz? Co się stało? A. To takie tension. O! Nawet nie... Co?! To nie są człowieki. Jak oni nie giną od tego. To jest armia klonów. Czy w sumie to zasadniczo człowieki. Dobra. Macie ze śrub. Jeb. Cweluch! Życie apteczka. O. Umarł? Na śmierć? Pogrzebion. O kurwa. O nie! Nie. Patrz, bo się będą desantować, to ich szybko będzie można zabić. Patrz, już ich wal. O. Kurwa. Nie. O nie. Hehe, przybici. Hehe. Ja myślę, oni wyglądają jak żywi trochę. Tacy stojący. Mylące. Dlaczego takie gry jak Fear już nie ma? W sensie jakie? No bo Fear to był Fear, a nie Fear to są inne gry, no. Ała. Oni są... A, dobra. Idę.
Tym fajnie wisi. Hehe. Quiet down, czyli cichy Maciek po polsku. Oni jakoś tak jak łosie. O, to ten byczy. Pati HP. To tego załatwię z tego. Po łebie. Ale koks. Ale traf! Ten dalej tam... Żyje, żyje! Chyba. No, mówię, że żyje! Dobra, padł. Ja patrzę na niego, on na mnie. Czekałam aż tylko strzeli. Sak. Tomcat, this is Dose 7. I heard somebody needed a ride. Got an HLZ for me yet? I'm showing a decent-sized yard just ahead of my point man's current position. Only problem is there's an enemy gunship sitting there at the moment. No i znowu mam mało. Roger. No. Zaraz zacznę z pistoletu tego strzelać. Albo z kopa. Walić. Kolanami na ryj. Tego, tak. No. O, czkawka pijacka. A właśnie. Dobra. Pije alkohol. Od Somersby to jaki to alkohol? Dla bab. Jareczek Meksykano to by tym nawet wódki nie popił. Bo za słabe. Mogłem jednak kupić te kuksu. A, checkpoint. Jak ja zobaczyłem, słuchajcie, że kubik jest czynny jest od 23 do 5 rano nieczynny, a w niedzielę do 22, to ja mówię, w jakiej Polsce my żyjemy? Znowu nie. Jakby ci rycerze pod Cedynią to wiedzieli, to by z Niemcami nie walczyli. No oh shit! I macie tam od razu, żryjcie granat. Nie denerwujcie mnie. O fuck, dobra. O fuck. Znowu ten przyszedł. Ten duży? No. Cigarety podrożały o 50 groszy. Trzeba nie kurzyć. Jakbyście, patrzcie, prosta matematyka, jak nie kupujecie fajek, macie więcej na gorzołę. A fajką się człowiek ani nie napije, ani... Granat. Kurde, ja ciągle chcę na szyi w ciebie biec. Jakby ktoś... Cudzesy, no cudzesa to wiadomo, towarzystwo, prawda? Być poczęstowanym.
Nie wypada odmówić, ale żeby kupować? Za drogo. Walić go, Patty, na dziwkę. O, skończyło mi się ten. Cały ten. Dobra, leży. Looks like the HLZ is clear. Copy, I'm on approach. Weź sobie może apteczkę, Keep bo your masz eyes pół open for HP. that Blackhawk. Nóżka mu odpadnęła. Ojojo, jak mi przykro. Head to ATC headquarters and find Prawda, Fettel. to nie. Moi! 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 Patty, uspokój dzidę. Bo brzmisz jak postacie z hentajów. Sorry. Siema, DJ. Interwał... Co? To teraz czwarty? Teraz będzie dopiero czwarty? Mhm. Uspokój się. Proszę ja cię. Dead Mother, what can you tell us about your recon team? Kurwa, te napisy. Ja usłyszałam Dead Mother, a nie Dead Mother. Ja Any też. news on the bad guys? We know they hit the main building shortly before 5 p.m. No estimate on enemy strength, but we should assume it's a sizable force. Hostages? Undetermined. But no demand. Not as far as I know. Dust 7 on final. Copy, Dust 7. Elo, Patty. Have a visual? Siema, Patty. Exilim przegrana, wiesz? Znaczy tak ostatnie podrygi i się poddaję. Znaczy to tamte problemy rozwiązałem wszystkie. Tylko co ja nie zrobię, to pojawia się nowy problem. I po prostu mój entuzjazm w tej sprawie Oh no, oh no! już go nie ma. No i ja mam się z nimi bić, Dead tak? Mother, can you get him some backup? A co I don't ja? have any available elements. No przecież to... Son of a Ty... bitch. Aha. A macie nejda. A nie mam nejda! Ty też. O nie, nie mam, mamo. Tuńczyk, kurw. Spokój się. O! O! Ale mi... O Jezu. O! Siema, siema. Patty, to już prawie koniec gry. Aha. Kolanami na ryby. To było. What was that? What was that? Twoja stara. No! Skopa! Dobij. Ile oni mają HP? Can you get him some backup? Wow! Sorry. Nie, nie łaskocz mnie. Już straciłam HP. Niklas czy Patty wygląda jak starszy kuzyn brat. A jak to jest? Co to znaczy wyglądać jak starszy kuzyn brat? Dobra, zabijcie mnie. Bo na początku przez ciebie straciłam życie. Postoję, każdy. No chyba mają po 200. Son of a bitch. Kubek. Możesz tam dopisać od razu. To zaraz przejdzie. O. Dzięki Pokemona ratujesz tragiczną sytuację subową. Za niedługo będę miał 2 suby.
I to będzie dobrze. 119. Cały czas się liczę na to. Do subgola nie dopisała. Ty nie dopisała. Ja nie dopisałam. To co ty zrobiła? Patty, ale co ty to? Tak. A, dobra. Już. Się z pozwolenia od mamy? No ostatnio jak się twojej mamie pytałem, to nie tylko na to pozwoliła. Nie, no to, przepraszam. Żartowałem sobie. Czuję się ojcem pomysłu grania w Fira, tak? A ja nie czuję, żebyś ty był ojcem pomysłu, ale skoro tak jest, to okej. Jestem duża. Co? Jestem duża. Jak duża, że co? Siema Lunetek Squirrel. Nercy. Ty kurwa Kurło. gnoju. Dałam i znowu nie ma od razu. A to... A te od razu to nie było miesiąc temu? Tak mi się coś wydaje. Patty HP. O nie ma 200 HP. Teraz dałam. Aha. A to nic... A to nie masz ani znaczka, ani nie przyszło, ani... No, pewnie przyjdzie za chwilę, spokojnie. Denerwują mnie. Psst, a. Leżysz tam? Chyba zginął. Chyba tak. O, to jest ciekawka pijacka. Still no word on Jankowski. It's like he just vanished. Dziękowski. The weird thing is that the bodies of the Jankowski. they're all accounted for. Checkpoint. We've lost contact with the roof. Can you confirm if there's been a breach? Unknown. We're checking it out. Nie będę knąć. Jedziesz. Nie mam nita. No to... O! No i ta. Ta. Zobaczcie. I need help. Ich brauche Hilfe! Hilfe. Hilfe! Sanitäter! Granat! A to nie był granat. No to kufacz. Może tak było. Mogło tak być. Dużo strzelania w tym lewerze. No i już mam 40, a miałam... Gdzie on poleciał? Aha, i zginęła jego... Dobra. Ale jaja. I po prawej od razu. No. Są tak... Biorę pistolet od razu. Od Siema, pistoletów szybciej giną. Strzelaj z pistoletów. Gino. To strzelaj z pistoletów. No to strzelam. Idę tu najpierw. Chciał wydymać Freda, Fred wydymał go. He got away. Hold position.
Higary Wewe. O kurwa! Faktycznie z pistoletów jakoś tak jakby szybciej. Dobra, Patty. Spokojnie. Nie tak rozrzutnie. Noż cholera jasna. Spódnica ciasna, a po spódnicą majtki się świcą. Siema kokainowy. Hell, I'm picking up Jankowski in that general area. How the fuck did he get all the way here? To ja kurde Niklaus zdałem. To Subek! I walić go. Aha, to ten sfer. Przepraszam, że tak, ale... A to ten Jankowski chyba był. W ogóle. I się rozsypał. Ej, to muzyka. Dziękaskiej. Skoczy coś. Tylko spróbuj rzucić. Chyba, że cię... Chyba rzucił. To nie tak miało wyglądać. Jezu! Jeszcze jeden? Życie! Życie! Siema Pewex. Ten. Awe, awe. Patty, coś ty to zrobiła? Próbowałam mnie wbiec z granat. Opanuj się. Dziankowski. Tam się chyba. Śleś. A było szybkie. Aha, bo to dalej jest interwał czwarty. To nie jest tak, że każdy jest kolejnym interwałem. The ATC network is offline. I need you to find the server hub and reset it so I can get into the system. It should give us a better idea what's going on in there. Ale dużo zebrałam, mamo, do tego normalnie żart. Działaj. Siema Hechus, serwus, witam. Hej, hej. A my dziś klocucha słyszeli w autobusie, nie? No widzieliśmy klocucha. Ja nie widziałem. O fuck, użyłam apteczki, niepotrzebnie. Jaka ty się spati. Fajnie. Ale go sponiewierawszy. Serio, Patty? Jak to jest, że ty się chcesz na horrory łazić do kina, a ty się boisz, jak ty przebiegł za szybą?
BMN! BMN! Niklaus, wystrasz Patty. Za stówkę. Stay out of my way. Ona chce na horrory do kina chodzić, żeby się wtulać ze strachu. No i musi z obcymi hopami łazić, no bo ja na pewno z nią nie pójdę. Znaczy no hop to jest hop, no. Data's uploading now. Nie trzeba się do jednego przytulać koniecznie, There's a wiadomo. reference To to jest. something called Icarus. It says here that it was a bioengineering program that started in 1973. Something about health issues related to microgravity. Loss of muscle mass, bone density, shit like that. Te napisy to mogli mniejsze zrobić jeszcze, bo dużo zasłaniają bardzo. 3, 2. 3, 2. Tam granat był do zebrania. Gdzie? No, no tu. Serio, nie widzisz? Czy oglądaliście film To? Nie. Tak. Na rzeczywistości z tamtej Puk, epoki. puk. Ale wtedy już było Full HD przecież. Bez przesady, to gra nie wyszła 30 lat temu. Ja się przestraszyłem Patty, a nie tego tak za bardzo, co się w grze stało, oczywiście. Dobra. Jedziesz dalej teraz, na adrenalinie. Nie możesz ostygnąć, Patty, graj. Graj, graj, graj. Teraz już będzie mniej strasznie. Gorąco. Dobrze, bo wiecznie ci zimno, to ci jest raz ciepło. E. You have one new message. Mama dzwoni. First message from an outside number. Peter, it's Carla at Hudson Avionics. Where is everybody? I can't reach anyone over there. Cześć, Talk zwierzak. to Brett about this draft he sent over, but he hasn't returned my call. It's really important he gets back to me as soon as possible. Okay? Thanks. Okej, okej. End of messages. Okej, okej. Dobra, najpierw tu. Coś ty to Patty zrobiła? Za kurwa, delirium Clemens. Co to było? No jakiś kurde... Pizdokleszcz. Ty ciulu! Patty, ale kurwa. No bo po policję zadzwoni ktoś.
Małpa biega. No i już, no. Nie ma mamo znowu, przecież nie. Mikołaj, Co? czemu ty mi każesz to grać? Ja ci każę? Jak ja nie każę? Ja wiem. Siema, No nie Mercysy. tu! Ała. Co są... No już. No Patty, przestań piskać. Przecież już żeś raz widziała to się nie podniecaj. Ja się go boję. O jest, było widać. Takie... jak Predator. Jeszcze. No. O. No. I widzisz. Przybity jakiś. Pst. Co to za haj było? Jakie haj. You have 3 Patty, Było ty takie... już... First message from Chuck Haberger. Siema, mam mutarci. The readings, and I've recommended we suspend Perseus till we can figure out what's causing the synchronization. The patterns are identical to what we saw last time, but obviously the consequences would be a hell of a lot worse. next message from Chuck Haberger, I got your message. Maybe you've forgotten that when this happened before, Fettel was only a child, and the fallout of that So- fuck-up was that Origin had to be permanently shut down. This time we're talking about a highly trained Jestem military taka duża w tej commander with a kamerce. telepathic link to hundreds of soldiers that don't think for No bo themselves. siedzisz bliżej. If you're worried about being behind schedule now, imagine what'll happen if we end up with a full-scale revolt. next message from Marshal Disler. Hi, it's Marshal. Just got off the tak, phone with będę. Chuck Haberger. No ci będzie niewygodnie. His findings. He said he talked to you about Tu możesz sobie dawać jeszcze wyżej, temporarily, niżej. and I've got to agree. Tak? There's even the slightest chance of another synchronicity event. We've got to take it seriously. I'm gonna head over to the Perseus compound and check things out myself. Why don't you give me a call to my cell and let's discuss this? end of messages. Zaraz tam pójdę. Tu jeszcze się przejdę. Dobra, nic nie ma. O, mi nogi zdrętwiały. Ała. Musisz patrzeć uważnie, czy widać takie te No wiem. ciulinksy. Co się chichra? Dzięki, rozturwiator, bo to śmieszne. Siema, Jurand. Jurand. O, patrz, Janek nas hostuje. Dzięki, Janek. Pozdro, Janek. Hej. Well, it is unclear at this point. U.S. Army helicopters were seen approaching the building, but we've heard nothing since. Police are urging citizens to remain at home. Janko and save bzykant, danger sorry. of the situation spreading outside of the cordoned area. Phil, back to you. That was Diego Rodriguez coming to us live from the police blockade downtown.
Co, dziocha Niklausa? Nie. Przypadkowa kobieta przechodziła z tragarzami. O, jest, ciulej. Jeden z prawej. Dobra, już. O. Ale soundtrack ryje banie. Mikołaj, Co? nie rób tak. Don't shoot. My name is Norton Mapes. I'm an engineer. Shit, it's a civilian. Give him a Jaki cover. gruby. Nie dość, że gruby, to jeszcze rudy. A ty jak nie gadaj tak, to jest niepoprawne politycznie. No pogadaj z nim, no. Daj mi się z niego pośmiać jeszcze. Otwórz mi. Hello? Who are you Myślę, people? że nic nie wziął. Good guys. Are you alright? Oh, sure. I'm having a hell of a Proszę mnie time. doliczyć do sobie teraz. Ale nie było żadnego powiadomienia. To nie mogę. Nie, musi być. Yes, lackey. Tell Musi you what, być. You disable the local security system, and I'll see what I can do about the server. I can disable it remotely once I'm logged in. No, you can't. It's Oh, on a wow. separate network. Też mi tak. Ale tyś mnie jakoś tak mocniej ściszyła. Zostaw, weź. Graj. Graj. Przestań się z niego śmiać. O. Teraz masz CO za dyskryminacja. CEO z Ja tęsknię za Mariuszem. Mariuszem tym od... Jakim Mariuszem? Aha. Ten, Dziękuję bardzo, Lunatic Squirrel. Polecam się na przyszłość i ogółem polecam wszystkim takie suby. Patty, weź coś tak. Że suby, dajcie suba. dajcie suba. No. Dobrze. To ja se piwo otworzę. Ostatnie. Będę mógł do... Za 3,5 godziny można już kupić piwo. Servus de Mondo. It's back that way. Why do you want us to bring down the Patty. security system anyway? Przestań. Mind why? You want my help? To se That's the pierdziela. price. Daj jednego. Pizza. Just wait here. Ta-ta. Patty, idź, rób. Cześć lis. Cio. Cio. Siema Zdzisław Dyrman. Siema Ryznow. Tak, Miksus, to już jest okej. Siema Younger.
A my w ogóle zasłaniamy kamerą followy teraz, tak zauważyłem. Weź tą naszą weź zminimalizuj szybko i tą naszą kamerę. W ogóle, albo daj mi, Patty, daj. Bo ja jeszcze to zrobię tak. No w ogóle muszę się tak ładnie, A może tu kamerę? tak to, tu damy. O. Dobrze. Go! Cześć, Enger. I dziękuję za followa, very big biceps. Ile on tego zeżar? Jak ja. Moja bratnia dusza. Ja popadłem dzisiaj w depresję, jak się okazało, że jako, że jest zakaz sprzedaży alkoholu od 23 do 5 rano, to kubiki są zamknięte w nocy, a były całodobowe. Dobra, graj. Patrzcie to. To jest pierdaczył. Ale szybko bieg. Ja wam powiem tak, w tym antyludzkim państwie żyło się wystarczająco ciężko. Teraz się będzie żyło ciężko i świadomie. Jeb. Przestań, Patty, teabagować. To jest nie family friendly. Jak tam wejść? Patrz jaki kurde spryciarz. Nie. Już. Siema. Hello, Kubi. O, Weź se, bo no. znowu było takie haj. To jest jak on bierze apteczkę, jest takie... A nie żadne haj, Patty, weź No to nie, było haj. nie rób schizofrenii. Muka. No i miałam dać latarkę. O. Masz te wszystkie. GW. No. Siema dziwna pani. Elka. Czy ten pan i pani są w sobie zajebani? Czy to pani tego pana chce? No właśnie, zakupy na zapas z alkoholem są o tyle ciężkie, że alkohol długo w domu nie postoi. Do it. Przynajmniej u mnie. Mr. Mapes, To jest copy? problem. Mr. Mapes! Where is that idiot? Fuck it, we'll just have to do this the hard way. Okay, find that server and reboot it. Takie życiowe zadanie. Padł net i trzeba zresetować modem. Dzięki Thompson za follow. To miałam iść. Dobi. Ale Ta, bo iść na stację i 1,5 litra coli za 10 zł.
Bo alkoholu to nawet na stacji nie kupicie. My ostatnio z Dawidem jechali z Chorzowa do Katowic, żeby wódkę kupić. Patologii. Pati na marnację. Przed chwilą kupiłem browarka na Orlenie. No to widocznie w twoim mieście nie ma prohibicji. W moim jest, no. Nie wiem, na pewno na Śląsku, tu w miastach dużo, znaczy dużo. Nie wiem w ilu miastach, ale no tu jest, u mnie jest, w Chorzowie jest, tam chyba w Siemianowicach też. Nie wiem jak to dalej wygląda. Nie interesowałem się. Copy. Proceed to rendezvous. Okay, I'm showing that the network has been rebooted. Good job. It'll take a minute for the system to come back online. Nie bój, u was też wprowadzą. Kwestia czasu. Tam na obrazie na ścianie kutacz był namalowany. Gdzie? Pati, poka kutacza. Kutacz był gdzieś ponoć namalowany, rozkurwiator pisze. Że na obrazie. Na ścianie. Tu obrazów nie ma. Co pitoli? Nie ma obrazów. Dzięki Rybens za follow. Tutaj? That Mapes guy was right about security being Ej, on a separate network. a Rubens, I can monitor the to camera on feed. się tak nazywał, bo był ruby? Ej, w sumie rubensowskie kształty to one były rube takie. Czyli to ma sens. Nie ma żadnego pitoli. Dobra! Nie szukaj. Tutaj? Ale jaja. Tak właśnie wyglądała nocna warta w serwerowni. You're heading toward the last known location of that Delta team. Secure the site and wait for Jen. Dajesz. Psst. You've seen her, haven't you? She is the original. I just picked up the Jakiś taki transmitter somewhere ahead of you. Be careful. puklaty. Jak I wielbłąd. was made from her, and I was born from her. We are separate, but we are one. Gościu, Co on tam fanzoli? daj sobie spokój. Co ty fanzolisz? Tu jest apteka. Tam jest apteka. Tu nie ma nic. Poczekam, aż mi się naduje. Nie peniej. Tu graj. No przecież ja w zasadzie, czym to się różni, że czy ja siedzę tu, czy tam, obok. Dobra, Patty. Dajesz.
Tam nie. Wydupiej, Patty. She is a prisoner, floating in darkness, like the unborn in the womb. Soon I will find her, and I will set her free. Shit, I lost him again. Fuck! Małe piwko z korzeniami zastąpił z byle politury ani denaturatu nie pić. Patty, ty masz jakieś takie... Paraliżet. Dobra, Patty Gray. Dzięki Zdzisław za dyszkę. Nie dzięki za dyszkę. Dziękujemy. Zadychajcie dla mnie. Połowę ci odpalę. Ale wolę jak tak pląsasz, niż jakbyś się miała drzeć. Ja, Patty tak jakby do elektrody była podpięta i by ją prąd raził. Jak... Już. Ja się nie śmieję z ciebie, ja się tak ogólnie, ja mam... Ja nie bij mnie. Ja chciałam tylko... Ja mam taki rozrywkowy charakter. Graj tam, no. No bez przesady, ile można. Przepraszam. Tutaj? Okresu ktoś dostał. Co to tam? Dead Space'a już przełaziłem. O kurwiska. Patty, miałaś kiedyś taki okres? What do you think, Jen? There was a lot of I anger się in this budzisz room. na cały That's sufit. great. You got anything useful to add? I don't see any bullet holes. Czyli nie. There's no brass Opresja lying polega around na either. tym, że krew These guys didn't pryska fire a wszędzie shot. jak fontanna. Then what Yeah? killed them? I don't know. Well, figure it out. All Siema, right, buddy, Dudi. get moving. Battle's gotta be close. Dziwna pani, to nie jestem I'm sama. not even sure where to start. Ona wygląda jak ta Azjatka z Ocean's 8, Almost co complete kradła tak, liquefaction. ale flat ass. Maybe a chemical agent? A nie, to myślałem, że to jest Azjatka, to nie jest Azjatka. To jest jakaś taka nie Azjatka. O, wiem! This is going to Wiem, take co some zrobię. time. No idź! Idź. Patty, bo ty się rozpraszasz, a... Mrdejaj, Jacko Pogułem zabawowy sztrin 10 zł. Dzięki za dyszkę. Ale mi ręka boli, Patty, ja pierdaczę. Kupię ci Kinder Bueno. Oczywiście po wypłacie dopiero, po 15. By zdać maturkę z Polaka trzeba mieć średnią z obu egzaminów 30, mam 50 i 24 z pisemnego. No nie, no to nie zdałeś. Trzeba mieć 30 z każdego. Ustny ma zdane, a pisemny nie. A pisemny nie, no czyli do poprawy generalnie. Jeee! Patrz, ekstrakcja, będą ci zęba usuwać w tym A interwale. ja muszę sobie założyć moją bluzkę Batmanową. Jaką? Batmanową. Czemu? Żebym się dzielnie czuła. Serio? No. No to ja tu zajmę na chwilę widownię.
No siema. Także ja pozdrawiam YouTube'a, możecie zostawić łapkę w górę. Powiem wam tak, Fear jest interwał 5 grany, nie wiem ile tam jest interwałów. Ej, u ciebie tip and donation w chuja leci, bo czekam 2 tygodnie na pieniądze. A to jak u mnie leci w chuja tip and donation, jak to ty czekasz na pieniądze? A może chodzi mu o to, że po prostu jeszcze nie wysłał do ciebie. Nie rozumiem. Nie wiem. I don't know. O! To jest zbyt bardziej wylozowana. Ale jak to nie bierze się średniej? No nie, jakiej średniej? Egzamin ustny i egzamin pisemny i z każdego musisz mieć tam te 30%, nie z średniej 2 egzaminów. Tak ze wszystkich egzaminów, tak samo jest. Ja mam z zawodowych. Na tej byś przyciasnęło mi. Już. Ja streamuję i płaciłem sobie i no wiesz. No właśnie nie wiem. No to Czekam napisz długo. do nich. No to czekasz za długo. To napisz do nich. Nie, znaczy ja czekam też długo często, ale no nie aż tyle. Siema ptaku. Nie, dzisiaj na razie Fear. Kurde, gościu troluje z tą maturą, a wy się spinacie. Dajcie spokój. Taty, ja ci mogę zaraz tego... O, no dobra, to na razie nieważne, nie interesuj się, za młoda jesteś. Będziesz w moim wieku zobaczysz, co to jest, jak wstajesz i cię boli noga na przykład, albo ręka. Wiesz, tak teraz mam. No to dalej to będzie, kurwa, już tylko gorzej. Dobra, jedziesz z tematem, Patty, już żeś prawie grę przeszła. Przepraszam. Nie bij po mikrofonie. Przepraszam, że was biję. Go, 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 go. Myślałem przez chwilę, że my są w pomarańczy, albo w tym. We łonym. Energy. Wjeżdżam tu. Nikogo nie ma. Tutaj. Hostage is secure. They're questioning him now. Oh shit! Bzyt. Widzę, że przebranie koszulki pomogło. Dobra, Patty, nie eskaluj. Bo zrobisz coś w kompa zaraz któregoś. Nie wstaniesz teraz, ja cię nie będę podnosił. Ja mam kręgosłup chory, mnie ręka, noga mnie boli. No wstawaj, Patty, no. Nie świruj. To niech mnie nie straszą. No jak niech nie straszą? No to pieniądze to chleb jest, zarobek. Dej to. Tak trzeba żyć właśnie, siema Daria. Dobra, Patty, jedziesz. Podwójnie się wystraszyłam, to mnie... Cwelu, kuźwa, nie strasz mnie. Ktoś jeszcze taki cwany? Uga buga buga. Nie tym razem. Podziękuj ładnie panu Zdzisławowi. Dziękuję ślicznie. No. Co ja za dźwięk zrobiłam? Dobra, gram dalej.
Już mi bije. Po prostu... O, co to? You have one new message. First message from Harlan Wade. Mike, it's Harlan Wade. Ale dźwięk Chuck Haviger SMS. seems to think that people are blowing smoke up his ass on this Perseus situation. Now, I don't know which one of you shitheels over there is calling the shots, but you better stop dicking around fast, because the readings are getting worse by the minute. It's really a simple choice. You can either listen to the expert advice you're being given, or you can brace yourselves for the ass fuck of the century, because it's coming. Dobra. You mark my words on that. O, tam masz. Ha! Ale się skrył. Świetnie. Siema, Herald. Dobry plan. Co muszę kupić kaktusa? Po co ci kaktus? Bo lubię kaktusy. You have one new message. First message from Cześć, Herald. Marshall Disler. Hi, it's Marshall Disler. Looks like you were right about the energy signature. Identical to the original. Still trying to come up with an explanation, but I figured you'd at least want confirmation. I'll be in touch when I know more. end of messages. Granat, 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 granat! Nie. Biorę pistolet. Apteczka, apteczka! Miałeś 1 HP. Niech recze z bólu ranny łoś. Zwierz zdrów przebiega knieje uga buga buga. Ktoś nie śpi, aby spać mógł ktoś. Zdzisiek. Coś tam takie są dzieje. Dzięki, Zdzichu. Zdzisiek. Finally! Can you do something about these bombs? A co to za typ? Tam było coś o nim? Located a hostage. Sounds like he's wired up with explosives. A to ten hostage, a co oni gadali? A. Give him a comm link. Hello? You guys special forces or something? That's right. Just sit tight, Mr. Bishop. Aldous Bishop. Gdzie jest kuźwa Zdzisiek? On its way. Okay, buddy. There's some elevators near your position. Secure the area and escort the team back to Bishop. Rendezvous with demolition expert at elevators. Aha, Bishop to cyborg, no tak. Patty nie wie, bo obcego nie oglądała jeszcze, ale obejrzymy. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Someone's messing with the security system. They may be trying to box you in. Shut your mouth.
Czy ja się kręcę w kółko? Tak. Co ten Niklas taki piękny się stał? Pijany. Czy co? Ja piękny? Zawsze taki byłem. Mógł zjechać piętro niżej na przykład. Jurand... Get to cover! Dzięki, Dudy. Dudi 982012 krokodyla daj mi luby kappa nie bój się Patty. Będzie dobrze 2 złote. Jurand, a u ciebie też zamknięta sprzedaż alkoholu od 11? O kurwa! To ten byczy. To go na bullet time. O, i dobrze, i z granata. Jedziesz go, teraz. Ale nie w pancerz, Patty. Dobra, już. Zaryczał jak konon po przebudzeniu. Wow. Gdzie? A wiecie, że LeBron James jest w Lakersach? No ja to dupca. Nie wiedziałem, gdzie... Twoi taki. Any way to get these gates open? Unfortunately, no. Dzięki Zdzisław za We're gonna dyszkę. have to improvise. You by yourself? I'm amazed you stayed alive this long. Stand back. Patty wydupiej. We're through. Wow. A przecież ja tu byłam. Co za dawny mogły sobie... No nie. Nie wierzę. Naokoło mogli pójść jak ja. You gonna show us where that hostage is at? Chodźcie. Man, I should have called in sick today. Widzicie? Chodźcie. Dobra, to tutaj. You the bomb expert? That's right. Don't worry, you'll be fine. Just get this shit off me. Ta masz bronię Please. chyba oparte o ścianę. Whoever rigged this is definitely a pro. Nie chcesz takich? Is that supposed to make me feel better? He may be a pro, but Tak. I'm a master. Czyli ammo co? Fire alarm. It was triggered at a security office on that floor. You'll need to shut it off to get the elevators back online. Bo na pewno 24 wszystko kupisz. A na Bytomiu nie kupisz nic. Mam iść z tobą? To idę z tobą. Nie wygląda na kogoś, kto przeżyje długo. Ostatnio takie 2 zginęli w helikopterze, jeszcze żeście nie dolecieli do celu. Mr. Bishop, do you have any idea why you were taken hostage? They were asking about Podrzucić nie. Me and his daughter Alice are on the same task force. Dom się rady. Kind of task force. We're working on a study Za on the 3 godziny już będzie można kupować. 25 years. Nobody told us what Trzymamy liter gorzoły jakby co, no nie ma tego z czym mieszać, bo kubiki zamknięte nawet coli nie szło kupić. To nie chcę, co leci? No u nas weszło, Jurand. Na pewno Bytom, Chorzów, prohibicja. My dzisiaj byli 20 po, nie? You have one new message. First message from Great. The elevators are working again. But now the security Siema, gates are all normalno. shutting. You're gonna have to find another way to the roof.
My dzisiaj byli 20 po 11 i ja mówię, pani, no 20 minut nie sprzedacie. Ona mówi, nie. Dudi 982012 dobrze, tak, aby Patty się nie wystraszyła, to jedne sobie sucharkiem. Jak nazywa się najszybsza lada w sklepie Lada Moment kappa 1 zł. Kaj najbliższe idzie kupić coś? W Katowicach. Betters, I'm pretty much done here. Dzięki za złotówkę. I'm gonna need to do some lab work. Alright, head back to the roof and sit tight. Maybe a while before we can get a ride out of there for you. Understood. Barbaluchę na melinie. No i no od tego idzie oślepnąć albo umrzeć. To też tak. Ryzyk fizyk. Nie wiem, Aksote, my w Chorzowie nie kupili i musieli jechać do Katowic aż. Majster01 hostuje twój kanał. O, dzięki, Majster. Sklepy Śródmieściu Katowic nie będę mógł sprzedać alkoholu od 22 do 6. To jeszcze lepiej. Ale nie, Patty. Powiedzcie mi, jaki sens jeszcze będzie miało życie tu? I tak jest ciężkie. To ostatnie rozrywki życiowe są odbierane ludziom. Looks like the Icarus program got shut down in favor of something called Perseus, which from what I can tell is funded by DoD. I'm guessing that's where Fettel and his soldiers came from. Tylko wiecie, no ja często na przykład wracam późno do domu, po 22, po 23, nie? I człowiek sobie chciał na przykład wejść na streama, kupić sobie piwo, 2, 4, 8. W końcu od tego jest ta demokracja, której niby nie jestem wielkim fanem, no ale jak już jest, prawda, wolna wola i tak dalej. No kur... Taki ciul. Aha. Nie masz granatów, nie. No, Darii prohibicja nie grodzi, bo ona i tak przez 3 miesiące będzie odcięta od alkoholu, tak. Ale nie bój, wrócisz, to zobaczymy. Znaczy, no, wszyscy będziemy cierpieć. No nic, no, będzie się kupowało wcześniej, no. Chyba nie wiem. LOL? Mi się wydaje, że ten atak wręcz to jest chyba najsilniejszy od broni. Co? Kurde, właśnie, ej, tacy jak są w pociągach, nie? Piwo, zimne piwo. Piwo, zimne piwo. Napoje chłodzące. I tyskie za 8 zł, nie? I będą po mieście łazili. Piwo, zimne piwo. Narkotyki, koks.
Wódki sprzedawać co mam. Daria, nie bój, nie bój. Ja wezmę do domu. Fire and rescue is giving up on Jankowski. I'm hoping it has banged his head really hard and is wandering around the harbor with amnesia. Jedno masz dzisiaj fajne, nie musisz iść dzisiaj do roboty na 8. No ale ty pójdziesz do roboty na 8 i zarobisz pieniądze, a ja prawdopodobnie w dzień dzisiejszy nie zarobię żadnych pieniędzy. Kłóciłbym się, kto tu ma fajniej. Ja na przykład od 2 dni, trzeci dzień siwieję od kompa drugiego, który mi takie problemy sprawia, że już mi się odechciało od dwukomputerowej konfiguracji streamów. Czy tylko zupki chińskie, przetwory w słoikach? Nie no, wszystko biorę, co? Przecież to się nie może zmarnować. Ja osiwieję przez nich. Prędzej wyłysiejesz, patrząc na to, jak ci włosy wyłażą. Ja pierdzielę. Teraz sobie pójdę najpierw... Papa? Muzyka jak z Far Cry'a. Bębny murzyńskie. O! Trzeba by się jakoś Teraz na górę. Good. How you holding up, Good. Mr. Bishop? Looking forward to getting the hell out of here. Oho. Bet you are. Zamigał HUD, czyli coś będzie. Może rozdupcz. A nie, to. No. O, proszę. Granat, granat! No kurwa! Co to za czasy, żeby chłopak z dziewczyną po nocach w gry grali? No! Przywaliłam mu prosto. Jak my są w robocie! Właśnie, a propos roboty. Dajcie suba. Na rehabilitację Patty. Wizyty u psychoterapeuty po tej grze. Brr. Czeka. O. No kurwa mać, przepraszam.
No, motherfucker! Roki, spokojnie. Czemu ta gra jest straszna? Ale jak czemu? Patty, apteczek. No bo nie jest, no bo tu jest walki dużo. Ej, Aha. jak? Are you sure? Oh yeah, I'm sure. Friendly fire? Didn't feel very friendly to me. I think that they were deliberately... Help me! A ty z kim ty walczysz teraz? Z policją? ATC doing? Guess they didn't trust him to keep his mouth shut about something. This way! God, I hope you're wrong. Co oni to? I'll look into it. Patty, życie, życie. I'm okay. Jest no belon. Jakie oni mają bronie? Kuźwa, mylą mi się te przyciski. Znowu. Ja już nie wiem, co ja robię. Ja pierdzielę. We're taking fire! Get us the hell out of here! What's happening? Bishop's down. Repeat, Bishop's down. That was ATC security. Are you sure? Oh yeah, I'm sure. He's over here. What the fuck is ATC doing? Guess they didn't trust him to keep his mouth shut about something. God, I hope you're wrong. Ale się wyda. To zaraz się wydra. Co ty masz, Patty, z tymi cfelami? Ci szybciej giną przynajmniej. Dostałeś w łeb, to ginie, okej? Please. Please, please, please. Give me gentle kiss. No, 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 no. Oświeć lampę. A, daj escape'a i wiesz, no, może się tak, no, wyłączy. Has been neutralized. I need help. Siema EK. Flashlight. This way. Jak oni jęczą. A JK, a dobra. No to niech będzie JK, no to. Lol, jaki on gibki. Jeden krzyk. Czemu są na dachu? Mam wyjść? A jeszcze... O, jakaś tu droga. To jest wersja oryginalna, tak. Na Steam. Tędy przeszłam. Nie. Przyszłaś z góry, nie? Nie. Nie Dobra, wiem. pojedę tędy. Podupiło mi się.
Zmienili dźwięk krzyku? Ale może, bo ona tu walczy teraz z tą policją, a nie z tymi klonami. Może ci się pomyliło. Ja bym w ogóle zszedł z tego... W ogóle, jak to jest, że oni się tu strzelają na dachu w środku miasta, nie? I tu żadna policja nie jedzie, ani nic, wojsko, coś tego. Przecież to jest, kurde... Moja ulica obok i ten... No, tak się Szymon nagrywa właśnie dźwięki takie. I to jeszcze na przykład nagrywając polskie wersje nie widzi się tego, do czego się nagrywa. No tu byłaś na pewno. No tak, i tamtędy szłam. I stamtąd przyszłam. No. I tędy. Naświecę tę lampę, bo ci coś pewnie umyka. Tu może na dół, do tych ról. Ja to tylko to było. Tutaj. Ej, to się wychodzi. Czy może tu na górę iść? Tu też jest wyjście na dach, widzisz? Za kurnikiem, za tym tarasem. O! No. He's over here! Patty, to był najgorzej wykorzystany element zaskoczenia. Jeszcze jeden. Nie komentuj. Nie komentuj. Teraz już ci szybko pójdzie. Śmieszno mnie strzelać. Leż. He's here! Go check it out. We've got a man down! O kurwa, panie. Lewa. Take cover! Help me! Bishop has been neutralized. He's over here! Oh! You okay? Był typ, bo ci wyjdzie na plecy. It's over there. Okay. Jak ty? Nowe bronie oni mają jakieś. Z celownikiem. Pa. Siema, baniak.
mam 450 amo. I terapatii... A w ogóle daj sobie F5. No. Nie ma ich. Idą. Szamaństwo. This way! I'm taking fire! Nie, tu miałam sobie dać, ale dobra. Shit, your signal's breaking up. Teraz tu będzie. Gaz. Brakuje, żeby kobra z koszyka wylazła. Ja. Ja. No. Możemy się zanurować. Albo nie. Dźwięk wody ten co w Far Cry'u. Identyko. Zawory? Kłódki tam nie było? Wydupiej! Patty! To chyba tak średnio. O, to... nie, myślałem, że to zawór, sorry. A! Tu się zrobiło. Oświeć się to. Masz oświecone, ma. La la. A czemu się wróciłaś? Myślałam, że... Nieważne. Właśnie po to. Myślałem, że tam może woda jest na dole, czy coś takiego.
Nie, znaczy, tam trzeba coś. Tu się nie da nic zrobić. A tutaj? Nic. A, dokładnie. Grem Polska, tak było. Tak było. No kurde. No ale Patty, czemu ty nie idziesz tam w lewo? No bo patrz! Ale tam w lewo. A nie przeskoczysz? Albo tu. Kurde. Ja pierdzielę. Się wystraszyłam. Tak, w gazetach były sekcje z protipami, były encyklopedie. They left her in darkness. They left her to die. Będzie napierdalańsko zaraz chyba. Już mi się... Za dużo tego napierdzielania jest, naprawdę. Solucje, a były. Wielka encyklopedia gier była. Było. A piu. A, myślałam, że dalej jest ucięte. A to wait. Jestem tutaj. Czemu? Czemu? Co mam się teraz...
No, dobrze gada Tuńczyk. Teraz się wróciłaś chyba. Bardzo daleko. No, a to nie mam się wrócić? No chyba nie. Końcówka gry? Panie! Jaka końcówka? Nie wiem, czy to jest połowa. To jedę znowu tu. No nie mam się wrócić. Ale czemu? No tam wyłączyć to tam, gdzie... Jak spadliśmy. I teraz bym mogła... No wiem, Tuńczyk. No w Firze to tak trochę właśnie jest, że wszystkie lokacje są stylem bardzo podobne do siebie, mega podobne w sumie. Niektóre prawie identyko. Nie wiem, wrócę się. Znowu kuźwa, zrobiłam kółko. Dobra, przyszłam tędy. I tędy szłam. A próbowałeś to nacisnąć w ogóle? To jest offline. Na dole była skrzynka migająca. Ale gdzie na dole? Cześć, Slayer. Siema, Slayer. Dzięki Gioconda za follow. Gioconda. Po przepłynięciu kanału. Dobra, pewnie i tak zaraz się wrócę. A po co ta skrzynka? Który interwał? 5, nie? 5. Ja byłam... Odkręciłam to i szłam tutaj. To jest pierwszy Fir. I tu odkręcałam ten zawór. Tutaj się idzie wtedy. I teraz mam przepłynąć ten kanał, tak? No to przepływam. Jaka skrzynka? Ta? Tutaj. No i teraz winda będzie działała. Czyli teraz mam się wrócić tam. Dobra. Kurwa mać! Przepraszam. A ciekawe jak to wali. No i zmieniłam. Ja już nie wiem co ja robię. A to jest celowanie. A to seriami wali. Ja też wolę
pistolet go zabije. Słabiak. Interwał 6. Nie wiem, ile ich jest tych interwałów. Wie ktoś z was dokładnie? Dobra, ja bym tu ale zakończył na YouTube'a odcinek, bo on już 2 godziny prawie trwa. Także, a 11 jest interwał, czyli jesteśmy za połową. Także dziękujemy na YouTubie za uwagę. Zostawcie suba i łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzwoneczek. Pa, pa. Ała.